háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. အာရက္ခတပ်တော် ထိန်းချုပ်ရာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်က ရခိုင်ပြည် မောင်တောမြို့နဲ့ ဂွမြို့နယ်တွေကို အာဏာသိမ်းစစ်တပ်က ယနေ့ ဇွန်လ 24 ရက် နံနက် 11 နာရီကျော်မှာ Jet Fighter ဖြင့် ဗုံးနှစ်လုံး ကြဲချတိုက်ခိုက်ခဲ့ကြောင်း သိရပါတယ်။ အဆိုပါ ဗုံးသီးနှစ်လုံးမှာ မောင်တောမြို့ ရပ်ကွက် 7 ရှိတဲ့ နယ်စပ်ဒေသ လူငယ်ဖွံ့ဖြိုးရေးကျောင်းအနီးသို့ ကျရောက်ခဲ့ပြီး ပျက်စီးထိခိုက်မှု ရှိနေကြောင်းလည်း သိရပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aziya 25 tarík, 6 mac, 2021. Aziya yó onorár muúntun agi goi kessú Ruáingar zoruri fúna fúro de héndilla hóbor loiyóre, hás gorí Arkanoré Mog bagi kobza goijjé hoódde endilla kessú thoónor mazé militariye din bodin hámla gorát asé, héndilla giyói de háliya 11 bazi baade, binná 11 bazi baade, peleng loi aiyóre duwá dhoóñr dhoóñr bom maijjé bóle Mongdu thoónor mazé. Yián loi kessú hotá hoiyúm. Bangladecór muhájor kemor mazé aziya yó uggúa gura fua kidnap goríyoré, gura foite uggúa ezzahána foré de héndilla, Kuran hótom goré de héndilla uggúa háfez fuaré kidnap gorí 10 lak thiañ mager. Itar babote kessú hotá hoiyúm. Ar foóila cúrur mazé ekkán request koumoré, añárar Ruáinga zatiré goijjé de, Bangladecór muhájor kemottún kessú añárar murubbi ókkol mili kessú sual goijjé, onorá zetará decór baárkule dhoóñr dhoóñr decór mazé asó ar Bangladecót asó, ze ziyót táiba táko, onorár hañsé ekkán request goijjé, onorár hañsé aziya yó e video gán ekkána gorí tulí dóijjum. Baade aññí hóbororé cúru goijjúm. Age aññí hóbor no hoité onorár hañsé aññí e video gán ekkána gorí dahái félai. Beci mojburot baijjé hísabe onorár hañsé barbar hotágan tulí anér. Mehérbani gorí acá gorí de onorá fottí ekzone video gán fúniyoré endilla ze zendilla faro héndilla modot goríba buli. Onorá agottún video gán ekkána fúni felo. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja Jun macor 25 tarík, 6 mac, 2026. Añára Bangladecor refugee camp, mosjidor hefzohánar komitir fokkottún aijja fozoror nomazor fore kessú hotá totá hoiyúm buli onorár muúntu házir óiyi. Zedún niki decót asó musolman báiyain, hás gorí Ruáingga báiyain, bidecór mazé asó musolman báiyain, Ruáingga báiyain, onoráre añárar ekkán onurod, añárar ekkán sual. Ki buli hoilé, añárar modorasagán 80 zon foijjonto fuain ói giyé goi. Modorasa asé, añárar mikká óiye, ar asé modorasa zukuri ói giyé goi. Añárar modorasagánore hór gora foré, añárar notun gorí abar banda foré. Goto cúkkurbare añára ekkán video tulilam, aijja ek hafta foijjonto ór báiyain. Onek uggúa maincé añárar loi zugazug gorí no faiyé, hotá hoi no faiyé. Uggúa manúic Malaysiattú uggúa manúic añárar loi zugazug gorí aiccé, macállah, alhamdulillah. 10,000 uggúa thiañ diyé. Beci beci cúkuriya Allah taalar, íbar sódkare Allah kobul gorí lok. Tóile báiyain, ei 10,000 thiañ ehón añárar átot asé, añárattún asé mani, mahallar zaiyóre asé mani, añára kessú sóil gari thiañ foicá tuli de re. Hono rokom giya tiya gorí bekkún tunigún, modorasar tunigún añára faiyí. Baki ar sóru saman kessú nai. Tóile 10,000 uggúa thiañ ehón añárar átot asé, iín de no óibo. Añárattún asé tuni, gas lager, saolla, tuin lager, endilla sairó dhakor beralla tuin lager, gas lager, baade torolla, semen lager, balu lager, honkor lager. Tóile 10,000 thiañ ki óibo né báiyain? Añára onorár hañsé ekkán sual gorí de, mikká hísabe añáráre hono rokom hom az hom modorasagán bani fari fán, hono rokom sanittor gorí fari, ói fari fán. Báiyain, añáráre hono rokom keéngorí Allar waste añáráre zuar gorí do, añárar fuain hosto far. Tóile asé mani, e hotágan añára onorár hañsé sual gorí de. Ei modorasar zeén niki añárar uddecco óilde modorasagán ba hono rokom bani fari fán. Tóile asé mani onorá añárar hotáre biccác no goríle, añárar hotáre asé mani tuáñrattún andasa andasa mikká laile, decór mazé kemon mazé zodi ba egana guccí táke, báiyain táke, tarár áta zugazug gorí añára Google lombor diyum, e lombor loi direct aiyóre añáráre sek gorí sai faribá. Modorasa ki hóraf óiye keénne? Ar dase mane añárattún tiañ foicár zorurot no. Ziníc dekí de asé, mane, añáttu ziníc lage, onora aiyóre thiañ foicá di kini dileyó añára beci beci kúci, añárattu thiañ no lager. E ziníc ín lager de bái, añára eggúa lombor dira 00157547874. E lombor gán bái añára onorare dira. Ibár maze kol gorí asé, mane, onora zugazug gorí fariba. Lombor ibáre añárar hañsé aiyóre sek gorí bái, Allar waste añárar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 25 tarík, 6 mac, 2026. Añára Bangladecor kemottu hoilé, ki buli hoilé, añára gelde cúkkurbar ekkán añára bidiyó tulilam, onora bidecor maze zedún asó tarár hañsé. Tuli añára honó bandaye añárar loi hotá hoi no aiyé. Uggúa manúic bái Malaysiattu Allaye ibáre hadiya diyé, rahám diyé, alhamdulillah. Ibáre 10,000 gua tiañ diyé. Ei 10,000 gua tiañ hín loi ere huzur tuliyaré tuli nai zala gorí, hín loi zala gorí raikki. Ehón zoro bosór mosór ói giyói, 50 beci ói giyói. Ehón onorar hañsé añáttu onurod gorá foribó, hon nombor óile. Añára zattu ehón zorurot. Añárattu lombor asé, lombor di onorare, añára aitto onorare añára goiccé Bangladecot tákile, tará aiyaré. Malgín tará soman agín. Añára niya bade kini dibo, añárattu kúci laibo, onorattu kúci laibo, añárattu ehón zorurot óiye de. Toóin, agottú or sainottu gorí bela, añára acá gorí bori. Mane honde bara dekí óibo goi, agottú toóin gín adde biraligín. Tura mara loiyaré honde sainottu gorí bela, añára acá gorí bori de. Onorattu zodi aiyaré, nize bade aiyaré, moijjé aiyaré, añára kini dibo buli beci betor óibo, bái, endilla hotá onurod gorí de, hon nombor iyanot, ar ekka zada ekka betari nai, gosol lage zorurot. Ei bái, abar tare añárar bái, hon nombor, nombor, Allah, añára gan, añára gelde cúkkurbar hoilam, Allah dil tulilam, honó bandaye hotá hoi no, uggúa bandaye tuli 10,000 gua tiañ de, alhamdulillah. Bole Malaysiattu zede ar honikka gua tiañ foicá no de. Allah bole areggúa onorare lombor dir, lombor mazé aiyé zugazug gorí fariba, ibá bekac no gosó, ibá bekac ó. Iyar mazé dile mottor añára tiañ faiyum. Onora aiyaré dibále añára beci betor óibo. 01575470874. Ei lombor mazé dile mottor onora añára zedún de asé faiyum. Buzí faijjó acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará decór baáre bútore ze zeyóntu soór híyontu ze e bidiyó gán zodi ke lot faiyé dé óile, one zodi ke modot gorí faille modot goró, modot gorí no faille bidiyó gán loi share goró. Zeén niki ze honókiye modot goríyar hañsé foijjonto foóñse fán. Giyó de cúkkurbaror dinó ekkán bidiyó ei murubbi ókkole añár hañsé diyíl, aññí tulí dóijjilam onorár hañsé. Uggúa báiye Malaysiattú 10,000 tiañ diyé bóle, ar honókiye kol tolot no goré bóle. Tóile añáráttu báiyain e hát gana héndilla modot gorá foribó. Kiyá? Añára dui sair doc tiañ modot goijjúm de híyan añárálla ek dinolla táki zaibói goi, zeén añárár forhalolla. Toi faille ze zettána faro héttána docolla añçí ekor fuñzá, ze zettána faro héttána modot goró, zeén niki tarár mojburgán solof ói zagói fán. Acá gorí de onorá fottí ekzone modot goríba, aññí zennúa bidiyór uttú lombor di, lombor ibár mazé onorá directly zugazug gorí faribá. Acá gorír onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile ehón aññí hóbor cúru gorí félai. Onoráre aññí bidiyór muúntun ekkán 10-20 sekend na bidiyó deháiyi, bor Arkanor uggúa hóbor. Ibáttu hoitó saádde, giyó de háliya 24 taríkka binna 11 baze thaimor mazé military hoóde jet plane loi aiyóre hoóde duwá hoóde bom maijjé Mongdu townor mazé. Ó Ruáingga, zetará Mog bagir sófudhar ókkol accíla asó, Mongdúre mane tuáñra kobza gorí félaiyó héen koilá de, halot soógoi, meçi kuri félaiyé, meçi kuri félaiyé, meçiré foór banai félaiyé. Endilla fottí zaga zaga marer. Mongdúr gúne thájjil de Mog ókkole, tará beci sef zagar mazé asé. Búti dhoóñr gúne tháre de, tará beci sef zagar mazé asé. Mogor ziyót sef asé, híyót zaiyóre age marer. Arkanor 14wán thoonoré Mog bagiye kobza goijjé hoiyé dé híntun, tará zená cokto thoon asé, cokto thoonoré beci sef zaga héen thájjil. Hone? Mog bagi ókkole. Mogor gónson zená Kueme Naing asé, Kueme Naing de asé, coktor mazé tákito. Zaga híyanor mazé bom mari di, ek mattor mazé taré áñtur gorí félaiye. Kiyé hoódde mori giyói, ar kiyé hoódde doromoro gári óiye, ar kiyé hoódde ba áñtur ói giyói. Ze honó ekkán loó nai héntu yá. Aijjó kúlasa te moijjé né kené aijjó hoói no faijjé. Ó, iín Mongdur hálot. Tará Mog bagi ókkole hoói fare Mongdur thoóñr mazé yó maribóu de híyan. Hétolla yóntu kessú dinor mazé Mongdur Butidong, Ratidong ze honókkan thoóñr mazé zennir pablik ókkol asé, taráre otometik hoóat accíl. Tuáñra neela gola nogoijjó, añáráre hotónot hotónot maribóu, hotónot hotónot maribóu, éndilla tará hoóat accíl. Toi yala dahá zadde fakka hontú aikká edún thoón, 16wán thoón félai, Mongdur thoón lasor thoóna. Bodhar mazé zennán thoón, Mongdur thoón asé, yían óilde be las thoón, yían tai mari diyé. Hái faribó né cúndor gorí? Moge duniyar hañsé rikuwes gorédde hoóde, añáráre yián dec banai do. Añárar loi tuáñra bizines goró, sífuari goró. Añára noóile gorif ói zargói. Añára fottí ekkán jiníc loi tongis ói zargói. Mog bagi ókkole hoódde, tará bóle dec banai dedde. Aiyóre zetómot ottú ure ure mara cúru goijjé, yá kiskisar. Yá kiskisar hoóde añárar pablik, edún odún pablik mari féler. Añára hoóde kessú gorí nofarir. Añárar Bormar hókumote zulúm gorér. Duniyar hañsé bisar der. Ekdin eddilla bisar añáre dilam. Ekdin Ruáingga zatiyo duniyar hañsé bisar hín dil. Duniyai nofúne. Aziya Mogor gúne nofúnibou. Iín aziya aññí tuáñre zulúm gorír, háilla zulúm híba añár uore aññí foribóu gái. Hédin añáre añáttu buzí luwa foribóu de, ódin zodi ki aññí fólanare zulúm nogoittám, aijja aññí e zulúmot nofoittám, yían buzí luwa foribóu. Ó Ruáingga zati ókkol, yá óile buzó, Ruáingga zati óile beggúnore hoóidde no, bazi ókkol saiyó. Zenin Mog bagi sófuçar ókkol asé, aijjó Arkanor zobinor mazé asé de Ruáingga hodúne, añáráre Moge bicí ador gorér, añára e decór hókumot gorír, añára dec lei félaiyí. Arkan ehón, Arkan armir átor mazé no ni Arkan lei félaiyí, héen hoódde wa. E taráre hoóidde. Loi faijjó né tuáñra? Arkan luwa hoóde héndilla noó. Luwa hoilé honó helikoptar, honó pelen, honó kiyá, héndilla maitto aái nofará foribóu. Yián óilde loi félowa. Hondilla loiyé dé? Mogé ebbar dec loi fare néki? Mogé ebbar dec loi fare néki? Mogé ebbar dec síra gorí fare néki? Mogé ebbar decór mazé hókumot gorí fare néki? Incáallah. Bormar hókumote de nodibó de nodibó, hókumot goittó. Tará de de óileyo añára nodiyum. Añára dec híyan loi lagi tákiyum, añárar bafdadar dinna miras, yían añár mirazi hók, añára híyan loi, incáallah, añára yían dóri tákiyum. Tuáñra Mog bagi dec loiyó hoódde yían gollotor sátot dan nohoiyó. Ruáingga zati ókkol zetará Bangladecór kemot cúru gorí duniyar zaga zagar mazé asó, onorá mothé Allar hañsé dua goró. Onorá to larái gorí nofaror, larái nogoríba. Allar hañsé mothé dua goró, cómor entezar goró. Añára, añárar dec añára faiyúm, añárar decór mazé añára hámaka zaigói faijjúm. Bec thaim nolaibóu. Mogóre héndilla marat táile, Moge héndilla morat táile, falda juab ó di nofarer héen goilé, falda juab dile taráttu pelen laibóu, taráttu helikoptar laibóu, tará hoçé faibóu hín. Toi tará falda juab ó di nofarer héen goilé, barbar héndilla mara hát táile, taráttu dóon goi baade honó zu notáibou. Hédin añára, incáallah, añárar zaga añára hári loi faijjúm. Acá gorír onorá Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Tóile ehón aiyí Bangladecór muhájor kemor mazé. Bangladecór kemor mazé yóntu 2-4 macór bútore maçal no óiye héen goilé 20 zonottún aró bicí manúic maçale mari félaiyé. Ar héndilla cót háñsa asé manúic kidnap gorí thiañ gunári loiyé. Thiañ de asé bec lor, 5 lak, 8 lak, 10 lak, 6 lak, 12 lak, 11 lak. Héndilla, héndilla. Baade yó hédin uggúa fuaré mari félaiyé deikkó. Thiañ yó 3 lak 80 házar loiyé, mari yó félaiyé. Toi mari félaiyé de mani to onoráre buzái dilam, ze kidnap gorí loigiyé fua híte, itarár egana, ze gura fua uggúa dóri loigiyé, 4 bosóijja, 5 bosóijja fua híbaye manúic híbaré siné. Toi thiañ loiyére híte górot azála de fólone hénke hoó dibo, etolla bóli fua híbaré mari féla giyé de. Ó, yá aziya areggúa kidnap goijjé de uggúa forénna fua, bec fur hoicce no óiyo. Onorá bidiyó muúntu dekíba. Onorár bidiyó gán dahái faijjum niya, doñl óire théla thili gorór hísafe óite fare, dahái no faile no fai fare, haçi félaiyum mone hoilé. Onorá bidiyó gán só, 18 sekend na muthé. Ó dhahañte kidnap gorí aiyé, bidiyó gorí gorí báiyor háñsi diyé de. Onorá fúni só ya. E sudair fua, tiañ dibi né hoó? Tar ma tiañ dito, kir bana. More mari félaiye de, more mari félaiye de, more haila taile de, mui tore sai taile de, more mari félaiye de. Hoó, tiañ 10 lak tiañ dibo naki no dibo hoó? Ó, more mari félaiye de. Tiañ hoór dam kuri felim. Tiañ mari félaiye de, more basa de, more foran basa de. Hoó, sudair fua re. Fúni faijjó né? Iín Ruáingar hálot, hoçiyar, kemor hálot. Ruáingar hálot Bangladecór kemor mazé endilla. Fottí din, fottí din ek dhoilla añáráttu hóbor hoó, tarfore de kidnap goijjé, kidnap goijjé, kidnap goijjé, kiyá? E Ruáingar hálot bodoli no aiyér de. Ruáingar hálot bodoli aibó né ki? No aibó. Onoráre aññí social mediar mazé aiyóre kessú hotáre kúla gorí, kúlasa gorí di. Manúic kidnap gorá odin homibó, zedin Bangladecór hókumote kidnap goróiya ókkolóre dóri felaibó. Hédin kidnap gorá no táibo. Kidnap gorá odin homibó, Bangladecór hókumote kidnap goróiya ókkolóre sáan no dile kidnap gorá no táibo. Báñsuri hoói onoráre. Duniyai ehón agor dhíkka ceñçí feçá de cílor mazé lekíre cíl hándole liyasé de tham híba nái. Ehón teknoloji aiyé de duniyai. Ze lombor gor mazé ehón Bangladecór mazé yó sim kinite, mobailor sim kinite, rejistri no goráiri, héndilla ID card loiri, e rejistri no goráile sim loi no fare. Malaysiar mazé héndilla, ze honókkan decór mazé héndilla ekkán sim kinte, honókkan rejistri gorá fore nam loiri. Ze lombor loi kol gorí gorí thiañ mager, ze lombor loi kol gorí thiañ mager, lombor híba har namot kinne de 10 minitor bútore dóri fela no fare naki? Fare. Dórer né? No dórer. No dóribo. Ze bikacor mazé 10 lak thiañ mager, bikac lombor aijjó no de dibo diya. Bikac lombor híba har namor mazé, hon duanottú kinne de, har namor mazé rejistri goijjé de. 5 minitor bútore dóri fela no fare naki? Dóri fare. Dórer né? No dórer. No dóribo. Kiyá? Hítara fadde hétalla, ze fuawáttu 10 lak thiañ loibo, hétara 8 lak thiañ tará hókumotor dahá foribó, ar 2 lak thiañ be tará hái faribó de, dhahañt ókkole. Tóile Ruáingar mosola iín cáñ óibo né? Noóibo. Ehón eçé kemor mazé sailé bisar dedde hare, ze gorér taré. Ó bazi ól, añára eén no de, añára Bangladecór mazé refuji boni táki bóli, Bangladece añáráre kual sáte maille yó añára nizam mare táka foribó, endilla no. Ó bazi ól, Bangladecór kemor gunore homodde, tuáñra buzíbolla iín homodde mui. Tuáñrare zennín de asé kidnap gorér, iín tará gorá bad de, tuáñra zaré bisar dór. Añárar bisar gorí do, añára tuáñrar bisar dide Bangladecór hókumotor héen hoódde. Ó baf ókkol, bazi ól, tuáñra bisar nodiyó. Tuáñra zaré bisar dór, te gorá bad de. 1 minit uddá no lage de. 1 minitor bútore dóri félai faribó né? Hon bikacor mazé thiañ híba loiyé de hín hé ontoijja. Hon lombor loi kol goijjé de híba, híyan har namor mazé sim híyan sailé hé ontoijja. No kiyá dórer? Ó tuáñra hín buzí óile bisar nodiyó na, bisar nize goró. Bisar nize goró, bisar nodiyó. Aijjó ken bisar dór bazi ól. Onoré fottí ek din añára huát así, báñgi suri huát así, tuáñrar uore e mosola iín kiyólla soledde? Yían hone gorá bad de? Duniyar mazé hókumot hoóde íba héndilla norom noó. Dec, honókkan dec héndilla norom nái. Sailé ek dinor bútore saf sariloi saille fán gorí félai fare noní. Kemor mazé ehón onoráre ar endilla hoibálla nái. Ekkená gorí cong gorí táikko, nizoré ekká sóoñlo, hénkebar nái. Nizoré sóoñla hénkoite góror bútore boói tákile sóoñla hénko hénko ói faitto yá. Ehón góror bútottú dóri zargói dóde. Góror bútottú yó dóri zargói, rastat zailé entú dóri zargói, maar kulottú fua hárai zargói, ek zohánar bútottú fuain dóri zargói. Añára sefti sikiuriti hoçé? Ó Ruáingga zati ókkol, añára sefti sikiuriti hoçé? Añára hoçé dóile hefazot tákiyum? Mori baade hefazot táre tákiyum deri. E duniya yíanor mazé añárar hefazot nái. Kiyá? Añárar koume añárar gusto hádde hétalla. Ó bázi ókkol, cánti nofaibá, cánti nái. Zetodin foijjonto nizor decót nozogói, etodin foijjonto cánti tuailé tuáñra cánti nofaibá. Cánti háñzaiyó de e zagat, cánti tuai ar zagat, añára cánti lot faiyum né? Ó Ruáingga zati ókkol, cóñçottu burá foijjonto fottí ekzone hoói fare noní? Añárar Arkanot cánti asé de yían, añárar cánti Arkanot mazé eri aiccí de, añárar kúci Arkanot eri aiccí de, añárar sompottí Arkanot eri aiccí de, onorá hoói fare noní? Te añára Bangladecór mazé cánti tuailé faiyum néki? Añára doulot Arkanot eri aiccí, añára Bangladecór kemor mazé doulot tuailé faiyum néki? Nofaiyum. Añára furá Ruáingga zati miliyóre Arkanot zai cánti tuaigói, cánti ziyót háraiyí, ziyót háñzaiyí, ziyót eri aiccí, yíantu tuai loigói. Yíanor mazé tuailé añára cánti faiyum. Ar zodi ki añára Arkanor mazé cánti háñzaiyóre kemot zaiyóre Bangladecór hégule tuar héen goilé añára cánti nofaiyum. Añárar sefti sikiuriti nái. Ehón góror bútore táko héen gorí nofarir, góror bútottu maa bóin ódde dóri loi zana gorér. Maa bóin, juan maiyafuain, ar ekzonor beçi, beçi beçar bukot tuli dóri zana gorér. Kiyé? Ruáingga zenakur ókkole, Ruáinggar háñtiya duijja dhaáñt ókkole. Haré hoiyúm? Hín hoón, nizor bodnam nize social midiyar mazé aái gorón. Ruáingga zati ókkol, Allaye onorá fottí ekzonoré demak diyé, zar demak ette báfi, sóiyi ódde, gom ódde, hóraf fottí ekzone forak gorí faror. Tóile onorá basí loi Arkanot zai jihad gorógoi, ARSA Arkanor mazé jihad gorér, larái gorér, tarár loi miliyóre larái gorógoi, ar noóile tuáñra cánti tuailé nofaibá, sefti tuailé nofaibá, azadi tuailé nofaibá, don sombot tuailé nofaibá. Acá gorídde onoráre aziyar hotá aññí kessú hotáre buzái faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúrot fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyoré hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.